Подмосковье Крокус-Сити холя терактин чулти аляцхил нохчичур успанов асабелла полиция дега. Тежабаш хамас ивелла тяк изылш лилин чултия. Успанов оларх тюшилш динамашу радион Спартак системя. Успанов шалях чултия усомнение телефон туан хамбин хилир шиентия хума дацел. Цуналяц агентство гирсидитин цунанс таис. Амтяхво югозайни вел хилирис. Шаниц хуошк куарш мивист хилаял. ديخردين سوزو تشنك بوليسي ديغشين تعيولهل تشن هوسمنان بوليسي ياج تشنك خام بين أسبانو أصحاب ويلايل كنتنان تيشنوشي وا كونسرتن هوسمان دينشت إلتن غناعتسا خيلايل نوشي أبوزيسن عادة تليجرام كانال خامرس أسبانو ليتر كروكوس-Сити خولا تلتر دينش بوس كانال وزورني يقين أسبانو دق جويت فيديو صوت يعويش واتشو دعيدو ديغ ديع صدوقين لرشيو بوغش تغنيت خويدا قابو شاشين تكوكش دعنا إل دعديرزو تياق إزلش ليلين وينا إلش كنالن خامن تيوشلش قيش حوشكا دوچنو كروكوس-Сили خولن تلتر ديش صعبها شوز لاي ويستا قوير تلمن أورغنش بيلغل داقريا أزغولق سوازن لاتسنو تراكتين وي تسير ديق شوي خيل يالخ تساريا دوغا بيش تاجيكستانن باخر خويبو شيكونشكا بيش لويتش خينا تسار تياق إزلش ليلين ميتكش بو Избиение и пытки людей, которые... Крокус-Сити терактин чултия өрсичуен ниц хуш леч эдмашниятер қизылшлилур тюпанлаг озвурсан хумхыл давяттин. Өрсичур байғыр хуашнил руғир билглуюиз. Цақирым залявац, енизм саалшвеш вацел. Кто не защищен законом. Ниц хуан шейн лу ургда эту бу өрсичуа. Мюлш сагана. Өрсичуен паспорт долчуна қиеч почалған мигрантан тия. Даумдат, иқир михал держер должду, қитна халлак беш. Это страшная ситуация, которая, к сожалению, будет развиваться и порождать новых жертв. Терактин кирдельш Дагестанер ниц хож дайдир, терроризм связд хилмек ял шиек вонш коста глацар. Царяхши юq яч азеру, хозланик Дагестанер. Каспийска адмашгулдач меттига теракти алшу йолшхилла леснаш чадо ниц хож. Ишт ФСБ нодайдир үш Крокус-Сити холя терактяш ахчанца үш уманца годин буял. Теракт хилчулт яқ илба Кавказан регионын айдыл хож дайдир антитеррорын бармаш чағбырық. Нағгул бәш дабалерин бармаш юқақ бейгір комментарияш язинчер гечтер дийгетир белг муажыш лүйош рейч дақиғир. Идерigi айдылш яш мелдирик обалдайтлерин ду билгілдәқір Украин хуан эксперти Сава тобан күгіл хочу Сава Михаила антрополог Архипов Александра.